Horas madi hita saluhutna. Adorak somar saur hita dohot hatani tu hatta jumulu mahita martangiang. Dameni di batana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga saha porsiaun di bagasan Tuhatta Yesus. Hatani Tuhatta naga betul jamita minggu tu hita di bagasan tikion. Tersurat do di Pesalmen 110 ayat sada sahat tusia. Ta petihu majo hatani turpuki di bagasan rohat tabi songonom madidok. Haleluya. Mamuji mahamu ali akkana poso ni Jehovah. Puji hamu ma guar ni Jehovah. Pinuji ma guar ni Jehovah. Olak nion rodi saliling-lilingna. Sian habicaran ni mataniari. Rodi hasudutan nado. Si pujion guar ni Jehovah. Tumibbul do Jehovah. Sian luhut akka bangso. Digijang ni akka langit duha mulyon nai. Tungi si masongod Jehovah di batatai. Tibbu ibana marhabangsa. Hape di paserep dirina manatap na diak kabenu gijang dohot na ditanuon. Ibana pahehehon na mekmet sian orbuk. Dipatibul do na pugusi sian gabbo. Laho pahudul hon ibana top dohot akaraja ni bangsona. Ibana payan paropon na hol di jabu. Gabi ina nalas roha mida akka anakna. Haleluya. Ima sahakna. Donga sa porsiaon. Marningot holong dohot akka pabahenan din atoras naung takas dihilala akka yanakon totu ido sedana mangojar asaganup yanakon ikko pasangapon natorasna jala sugari didok lahu pajojorhon akka pabahenan din atorasi di bagasang ngulu ni akka yanakon mungkin daktar pajojor berak donga saha porsiaon lobi sian nang binahan ni natoras tu enak konima pabahenan doh pangateo ni debata di bagasang mulutta dak kabilangan jala daktar pajojor hita marningoti manwaing par pesalme di bagasa turpukon martiting lahu manugihot tu saluhut hita jolma asa memuji pasangap pod debata disudi partikian doh disudi panggul mito ning ulutta songon na tabigi nak kaning diturpukon na di ayat tului di dok sian habicaran ni mataniari ro di hasudutan na do si pujion goar ni Jehovah. Jadi mamuka sian nasorak kita satu na suduk musengulutta ikko totong memuji debata. Mulai sin nadungo satu na neng mudup pihita ikko totong nguluttai memuji pasangapod debata. Asa pamujiot tu debata dak cukup pola ditiki nomor minggui, dak cukup pola ditiki tabba pasu-pasu tajalo di ngulutta. Manang dak cukup polan uju adong kenaikan pangkat, uju dapok kereju, uju lulus sekolah, uju tabba jabuna, tabba artana, dohot akka na terajumi, songong peningkatan di bagasang ngulutta. Dak cukup hola ditiki na songoni, kita memuji Tuhani. Alai ikut diganup tiki, jala disudiki adadu hita memuji Tuhani. Ima jojo ni turpuk jami taut tu hita, ikut totong memuji Tuhani. Donga saha porsiaon, sian hadirion dohot pabahenan ni dibata Jehovah, nahina tidakon ni parpesalme di bagasa turpukon, adong mamanang napiga narikot si parrohahonota, lahu patuduhon pamujiot tatu Tuhani di bagasang ngulutta. Naparjolo pangasahom ma Jehovah di sardok ngulum. Donga saha porsiaon naking di ayat opati tabigedo panidangion ni parpesalmenon taringot tuhadirion ni Jehovah. Didok tumibbul do Jehovah sial luhut akka bangso digijang ni akka langit do hamulyon nai. Artina, da ngadong nasongod di bata Jehovah di portibion, dohot akka na di langit pe. Songod dia pe gugo ni sera-sera bangso na di portibion rupaning, pola sape dijuluki negara adi kuasa, manang negara adidaya, negara terkuat dohot na asing. Alai, tumibbul do di bata
sian saluhu nai. Jala di bagasan gonggoman di debatado luhut akka bangso dohut akka natinok panai. Jadi lau si paingok doi asa unang adong na mengandalkan akka hagugo dia pena di portidion. Songo bangso Israelina julu nasipata tarela gabi mangasahon hagugoon di seda-seda bangso lahu manaluhom musuh nasida. Yesoi gabi tarela mengandalkan dohok manoba akka debatasi liban lahu mencapai akka nasinakapan ni rohana sida. Di baheni ma diturpukon di johod do tunasida ikon holan sasada debata Jehovah sabingdo na patut si pujion jala si sobbaon. Jala hataridaan ni pamujioni ikon holan debata Jehovah ma si pangasahonoton ay tumibul lo Jehovah sian akka hagugon ni bangso dia pe. Songoni nang sian akka debata si liban dia pe. Jala digijang ni akka langit do hamuliaw ni Tuhani. Asa lasongoni do nang turpukon paingotot tuhita sude. Molo didok turpukon tapuji magwar ni Jehovah. Berarti hataridaan ni pamujiotai ikut debata Jehovah sabinggo nasai pangasahonota lahu manaluhon akka parukilo dia pei. Dohok lahu mencapai akka ahape nataparsita dinguluon. Jadi orang yang selalu memuji Tuhan, maka untuk selanjutnya dia pun akan selalu mengandalkan Tuhan. Alangkah kelirunya bila seseorang katanya memuji Tuhan, tetapi yang diandalkan dalam hidupnya bukan Tuhan, malah dirinya yang diandalkan, kehebatannya yang diandalkan, uangnya, hartanya. Bila terjadi yang seperti itu, maka itu adalah pujian yang keliru. Karena itu, bila pemazmur mengajak kita untuk selalu memuji Tuhan, maka sudah tentu hanya Tuhan jugalah yang menjadi andalan kita untuk memenangkan segala perkara hidup yang kita hadapi. Karena Tuhan yang kita puji adalah Tuhan yang mengatasi segala bangsa, kemuliaannya mengatasi langit dan juga mengatasi semua ciptaannya. Tidak ada satu bangsa atau kekuatan apapun di bawah kolong langit ini yang sanggup mengatasi kuasa Tuhan kita. Alani, saya debata Jehovah ma pangasahod dingulum. Ima sada terdana natotong tapuji Tuhani. Napaduahon, marserep ni roha mahita. Donga saha persyaon, ati petibo debata Jehovah marhabangsa. Manang di hata Indonesia didok, diam di tempat yang tinggi. Alai di paserep do dirina, manatap na dia ka langit, doho na di tanoon. So, unda tabigi naking di ayat onomi. Artina, sada kekagumad dui di rohani parpesalmeni. Nak PHP, hadirio ni debata Jehovah, maringan di ingana na sumanga, berdiam di tempat yang tinggi. Alai, di patutoru do dirina, laho manatap akka perdangolan na di hesingano. Di paserep do diri ni tuhatai. Songo dia debata paserep dirina. Totuna perjulu jupak kita mai di bagasa diri ni tuhatta Yesus. Nunga di patutor di batabe dirina di bagasan Yesus Kristus. Nagai pangului do ibana pemamate. Pola tung mati tersilang. Songon nabui tajah di Filipi 2 ayat 8. Ima dipatu pa dibata di bagasa diri ni tuhatta Yesus. Jadi ati perupa di dibata di ibana di rumari do dirina. Jal disuluk kor rupa ni hatuban. Gabi sumatu jolma di ibana jal rumang jolma dapat di tuhattai. Songon ima dibata pasirepod dirina di bagasan tuhatta Yesus Kristus. Holan lahu menubus jala peluhuk kita. Jadi mulu Tuhani olo pasirepod dirina lemah hita jolma. Artina ikol lam tapasere manang rohatta. Jala taboto ma manang tengok ma haserepon ni rohai ido muse hataridan ni pamujiot tatu debata. Ima marhita na ulu hita maniru tuhattai. Jadi halak na mamuji debata ikor radido maniru pabani tuhattai.
Dungina mangihut, di paserep di batado dirina, songonna tabigin aki diturpukon, lahu manugu jalapati bulon akana porsea siap pardangolata. Diturpukon tabigin aking didok, ibana pahehehon namek mesian orbuk di patibulun na pugusi siya gambo. Lahu pahuduluhun ibana tok dohot akaraja ni bangsona. Artina ditugu di batado hita sian hamek metoni dohot sian hapugusut tai. Ima marhite berita nauli asa gabe hehe hita sian haleaon. Dada songon orbuk be alai nu ngarap pudul dohot akka nasangap ni bangsoon. Isarana songon dihitalak batak berhiti berita nauli nang saha jumulut wakaput tanah julu dungi saha mamusetu hita takas do tapar hatopot alani berita nauli do nama nugu-nugu ngulutta gabe terbaik kita malua sian hamek meton dohot sian akka hapuguson. Mulu di tonga-tonga di bangsot tahun nak pemet bilang atta alai termasuk diperhitungkan dope yang go dihabisuhon do diakka talenta na meragami. Sude nai totu ala na dipahehe di batado marhite berita nauli nauk tajakon di bagasa mulutta. Jala narumikot siani si ingototta di paserep di batado dirina lahu manugu hita sian gabbo lisup ni dosai. Jadi au soala asni rohani di bata di bagasan Yesus ba totong nama say di bagasan gabbo lisup ni dosai hita. Alai marhita na di paserep di bata dirina di bagasan Tuhan ta Yesus gabi malua du hita sian gabbo lisup ni dosai. Jala di pahudul di bata hita rap dohot akana sangat deportibion. Lumubi di pahudul do hita gabi akka anak konni di bata. Di bahani baunang be saya dong nalomoro hana mergulu-gulu gabbo ni dosa teh. Ibasiding ma. Songonido nang akka parupuan nahol didok diturpukon. Di bata payen parupuan nahol dijabu. Gabi ina nalas roha mida akka anakna. Ima di ayat na perpudinakani. Tengok ma songon namasa di ngulun si Hana. Si Elizabeth nahol hiadu nasida alai merhite asin rohani de bata di pamasa do halongangan gabe tarben nasida ma marlasin roha mida akka anakna. Ditik kena perpudion nunga torop akka ina nahol di luas Tuhani do marlasnya roha merhite nameng adopsi danak. Jala kemajuan di teknologi pe di luas de batado nuaingon lahu pasautoni di tonga-tonga ni rumah tangga. Jadi marningo sude holong doho pabainan ni de bata naso tarpajojor hitai ima mangujar hita ikototong memuji pasangapod de bata di sude perdalalan ni ngulutta. Jala pamujiota tu de bata tapatuduhom mai marhiti ngulu nase mangasahod di bata. Jala totong ma lemar serep miroha. Ima hataridan ni haleluyata tu di bata. Napaduahon jala nama masu-masu mulutta. Amin. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan dihatam nang mamakulingi hami. Tugu-tugu jala urupi mahami. Asa sude ngulu nami. Tahu puji-pujian jala hasangapom may diguarmu. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.